So yun yan na, ito na pagrurumbuhon, dagat pagrurumbuhon, okay. Kaya actually, nasulsog ka na dida. Ayun, natin magpapakita yan ha, mga embankment. Oo, kung may dito checkpoint itong LTO, kasagaran. Hindi din nga agi. Kahit pag-ugwa dito, San Joaquin. So now you know, mga passage area, mga motor, basta nga ni may da nga dito sinisiring checkpoint itong LTO ba kaya ni din nanunulod nga ani din nanungugwad. So makita kita din ni itatbang nagkukumpaleron ni man nasiyan din nakita din ni may da na ngayon dito mga nakaabang no. May da utodla pag sumpay na line tapos kahaluwag ngayon pa din ni pwede nga ni mo din SM, pwede liwat Robertson, at least na tumanan ko anak kalugaringon nga makagpalupad-lupad ani nga drone top shot din ay good afternoon today is September 16 yan Antonio. September 16, 20 24 hari kita yan na din may Solano. Hindi ni boundary din ni. Na akong bagi sisiringay yung aton susulsugon. Pero naton ginukya niglayon ta nalan ni bang ilabaga malabyugang kita ning kun mapalitin nga tuna. Oy ha. Nagbibiling ngayon tuna. Adidi lot for sale 8,473. Kita man 8,473 square meter. Contact number 0927-218-3667. Look for Sue Delponso. Ask for the price and it's still negotiable. Ada direct buyers only ha. No to realtors to avoid markup exorbitant overpriced which delayed the selling of this property. Thank you. Ngang kang karuyag lot na yung long term lease, lot for sale o lot area 1,500 square meter or more need more. Adi lang din dapit sapit iton magbill fuel ay malain din dapit di man mabalhin. Diyo. Okay. Ano naman atubangan? Ada tidak? So yun yan ito na pagrurumbuhon, lagat pagrurumbuhon. Okay. Hindi ni David. Ito dito pala ni Rakarla. Man. May daw video ke. Man, nakita ka mo. Mantad to man diri pa. Diri pa ngayon din tapos. Dito, pwede dito masulsog wala daw, kanto daw kita dito anay. Kaya actually, nasulsog ka na dida. Ayun, natin magpapakita yan mga kuhan, mga embankment. Ngadaan to nagyapin pag-ugwad din to dapit sa may San Joaquin. Kung may dito checkpoint itong LTO, kasagaran. Hindi din nga agi. Kahit pag-ugwa dito San Joaquin. So now you know, mga passage area, mga motor, basta nga ni may da nga dito sinisiring checkpoint itong LTO ba kaya ni din nanunulod nga ani din nanungugwad. Kaya nagpapasumat-sumat ito ano ba ito yung ngayon mo revelation, mga life hack. Okay, so matisugad kita didi anay dapat baga parang tanay di lamaya.
na, pwede na. Sige daw. Oo. So, makita kita din ni itatbang. Oh. Nagkukumpaler ni. Man. Oo. Pipinan ngayad pala. Oh. So yan mapakadto kita. Din London Bridge. Lagat London Bridge. Lipay ka lang. Yung baga. Ipagpala taton nyo baga. Buwang ka man. Din eh. Asya na itong baga pagsaring nga. Hindi kita mag-iinwa okay ano. Kahit inuwa, iguruli na yan ang pizza 18. Pizza 18 ito Judith. Man, di kita din makaagi. Gintuyot nira. So, mga kakarabuan, motor, bike. Okay, no ba naman ludit mapakani baga pagpapasyada? Not unless kung may daning baga tinago, ha? Nawa kala. Nasiyan din nakita dinhi. Noon nga mga tuig gada. Oo, pero itato niya rin nagpapakita liwat. Kay pamati ko, gintakan kitang katugutan hiton panahon. Makakag patukal kita kadali. Ha? Oo, sumay da ngayon din baga sinisiring Maamay kala ito. Baga hidden gems o hidden gems. Mamay may dang hindi di haluyo. Lagad doon pagugod din ano. Tubtubayin ngayon. Tubtub na lang din ayun na pagkiniwit onyo. So samtang baga diri pa baga nadagara, lagat nadagara. Diri pa baga nabunok, makakagpatukal kita. Wato na kakanap nga kuan hirayon nga dito ngayon. So dinhi paspasan tanay ha, ma-sit up kita. Tapos maparong kita kay tungod nga mamay ka lang gininay-hinay gud kita pagparitira. Patit memory card, ano sa nga camera baga ginbalyuan ta kay diri na nabasahin memory card. Tapos dani napaparungan kita. Tatat gamit yan ng memory card ang nakadahan drone. Kaya no sa nga memory card nga 128 gig mulotin nagretira. Di rin naghihap na basa. May mga something na. Ano dila maya mapatukal kita. Again, okay. Nahatumanan nat, nahatumanan nat anat kalugaringon. May da na ngayon dito mga nakaabang, no? May da utodla pagsumpay na lay ni.
Oo, tapos ano kahaluwag ngayon pa din ni ano. Pwede nga ni mo din SM. Pwede liwat Robertson. Pwede liwat ano la, o ito sakto la oh. Udoy, gasi ko di ka maandar. Niya pati pagasolina ba daw to niya. Oo ha. At least natumanan ko anak kalugaringon nga makagpalupad-lupad dinihin. Anaton aton ani nga drone anong top shot dinhi. Oo, di rin baga pagkuhit aton anaton bagan ano pwede bahin baga ma-misinterpret kita o baka napaka sumiring napaka engineer kita nga aton gin kikita at mga proyekto diri ha. Anaton ininla an kahusay han hinihimo nga mga embankment. Oo, inalalaga na din ni. Oo, ini nga mga solar. Oo. Susunod talawat nga bagaton baga papa tukal-tukalan anaton mga hadtong nga mga pinangbuhian nga mga iyakan nga maupenta kung magagpatukal kita. So gadito kuan anabangon, di ba? Mahinumdum kamo nga nakagbuhi kita hinpulong nga magpapatukal kita kung may ada nato na drone. Oo, mapatukal. Ba may nanira din murulayan. May o diri aragian. Ay diri aragian. Oo. Para diri ra mananabok. Mao pay liwat nga klase. Ha? Oo, so amin din ni ha. Anak sinisiring. Ang magpatukal kita dinhi dapit. Oo. Tahala, ano man. Sugaron talanay. Again, this has been your friend from another stars. Inilagyan pa ni ubos yung sangkay. Nagpapadayon. Ngayon diri ko pagpa. Oo ha. Oo, sige sige. Bye bye. Good night. Sweet dreams. Mamwa. Chup chup. Wow, may daba. Ori talugod ka video eh. Para takwan. Oo. Alagat pamulay. Kuninot may da sticker, may da kuan. Daw mo naman kumuhin, daw mo na natatagan. Ori talugod ka video eh. Oo, daw mayroon ka rin nagpurundok. Bakalot kita ininito na eh. Hindi kita naritira. Hindi kita niya. Daw mayroon ang naroon na sticker. Oo, taka video lang iba. Daw may purundok. Matuman ni kuan piling. Oo. Salamat sa iyo ha. Adalag ka mo, bisa na rin ako. Charot.